ce qui grave sans jamais crier. Car la douceur inscrit plus profond que la douleur ne le prétend. La blessure crie fort, c'est ainsi qu'elle impose sa présence bruyante. Elle occupe l'espace, réclame l'attention, se souvient d'elle-même sans relâche. On croit alors qu'elle dure plus longtemps que tout le reste, qu'elle est gravée plus profond que ce qui fut simplement doux. Mais la caresse silencieuse travaille autrement, sans jamais réclamer d'écho. Elle s'infiltre là où le bruit ne va pas, dans les fondations mêmes. Elle ne laisse pas de cicatrices visibles, elle laisse une architecture. Les géologues savent que l'eau douce sculpte la roche plus sûrement que l'orage brutal qui frappe et s'épuise vite après. La caresse est cette eau lente, patiente, continue, jamais spectaculaire. Elle façonne le corps de l'intérieur sans que le corps ne le sache. On oublie souvent le nom de la douleur, mais jamais sa forme exacte. On oublie parfois les mots tendres, mais jamais ce qu'ils ont bâti. La mémoire du corps garde ce que la mémoire consciente laisse filer. Elle range la douceur dans un lieu que la douleur ne peut atteindre. Un lieu sans date, sans nom, mais avec une chaleur qui persiste. La blessure se rejoue, la caresse, elle, continue simplement d'exister. Elle ne demande pas qu'on la convoque. Elle habite déjà en nous. C'est peut-être là toute la différence entre subir et être transformé. La douleur transforme par choc. La tendresse transforme par imprégnation. L'une laisse une trace visible, l'autre devient la matière elle-même. Alors ne crois jamais que la blessure a gagné la bataille du temps. Elle fait du bruit, mais le bruit s'épuise, un jour ou l'autre. La caresse, elle, continue de sculpter longtemps après que tout se taise. Elle est la trace la plus tenace, précisément parce qu'invisible et douce. Et ce qui grave sans crier finit toujours par graver le plus profond.